Begitu perhatiannya Ayu Ting Ting ke Raffi Ahmad saat naik mobil sport, tawarkan obat batuk. Kedekatan Ayu Ting Ting dan Raffi Ahmad di masa lampau pernah membuat publik heboh. Pasalnya, mereka sempat didoakan berjodoh sebelum akhirnya dipisahkan dengan masa depan masing-masing. Jejak digital tentang hubungan mereka berdua pun kembali menggemparkan media sosial. Salah satunya momen di mana sikap perhatian Ayu Ting Ting pada Raffi Ahmad saat menunggangi mobil sport. Hal ini terkuak dalam sebuah unggahan akun TikTok Queen of the Moon. Dalam unggahan berdurasi 30 detik, diperlihatkan keduanya berada di atas mobil mewah yang identik dengan Mercedes-Benz S-Class. Skene pertama memperlihatkan sosok Raffi Ahmad menguap sembari menyetel posisi spion tengah. Lalu Ayu Ting Ting masuk ke dalam mobil dengan mengenakan pakaian serba hitam. Suami dari Nagita Slavina tersebut langsung injak pedal gas dengan Ayu Ting Ting berada di sampingnya. Saat di tengah perjalanan, Raffi batuk-batuk yang membuat laju mobilnya kacau. Ayu Ting Ting pun berteriak serasa ketakutan karena mobil yang ditungganginya mulai oleng dan nyaris menabrak. Untungnya, Raffi Ahmad sigap untuk memberhentikan laju mobil sportnya tersebut. Usai berhenti, Ayu Ting Ting pun memberikan perhatian kepada Raffi tentang kondisinya. "Belum sembuh," ujar Ayu Ting Ting. "Ngantuk iya," balas Raffi Ahmad. Lalu Ayu pun memberikan obat batuk dari sakunya kepada Raffi sembari bernyanyi. Usut punya usut, momen ini diambil ketika keduanya menjadi bintang iklan produk obat batuk Komis. Momen ini pun kemudian ditanggapi netizen di kolom komentar, "Andai mereka masih bisa kerja bareng lagi pasti seru pol," tulis netizen. "Mereka itu dulu sudah kayak kakak adik. Nikah hancurlah persahabatan," timpal netizen. Ngomongin soal mobil yang ditunggangi mereka. Mercedes-Benz S-Class, ikon mobil sport mewah, menjanjikan perpaduan sempurna antara kemewahan, performa, dan teknologi, menjadikannya pilihan ideal bagi pengendara yang menginginkan pengalaman berkendara tak terlupakan. Eksterior S-Class tampil memukau dengan desain modern dan sporty. Garis-garis tegas dan lekukan yang indah memancarkan aura agresif dan elegan. Bagian depan diperkuat dengan grill khas Mercedes-Benz yang besar dan lampu LED yang tajam. Di bagian interior, S-Class memanjakan penggunanya dengan kabin yang mewah dan canggih. Jok kulit berkualitas tinggi, panel instrumen digital, dan layar sentuh infotainment besar memberikan pengalaman berkendara yang nyaman dan informatif. S-Class 2024 dibekali dengan berbagai pilihan mesin yang bertenaga, mulai dari mesin 4 silinder turbocharged hingga mesin V8 twin turbocharged. Tenaga mesin ini menghasilkan akselerasi yang luar biasa dan performa handling yang gesit.